Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Oke, udah 4 partai nih gue pasangin. Ilok ini, tim besar gue pasangin kalah semua. Dari kemarin masang parlay, agak jackpot. Asal gue milih ini yang menang ono, asal gue milih ono yang menang ini. Kali aja ini tembus ini. Lumayan buat beli apem di micet. Ing. Ngapa lu, Er? Romana ngos-ngosan gat lu, kayak habis dikejar maling. Ya, Ing, lu punya karet kagak itu? Buat apaan, Wer? Sandal gue copot, Ing, gara-gara ngejar-ngejar tukang jamu gendong. Buset, emang apa lu ngejar-ngejar tukang jamu gendong? Abis ah, demplon banget, Ing, pantat dah. Dia bocah ya, muka Sugiono juga lu. Wer, gue punya pantun nih buat lu. Punya celana jarang disentuh. Cakep. Saldo dana ada apa itu? Modar kali. Ada lagi, Wer. Beli HP sama Mpok Tuti. Cakep. Kalau JP ntar gue ganti. Buset, tadi malam kan udah gue kasih, Ing. Ilok masih gue juga lu peres. Barusan udah gue pasangin bola, Wer. Lumayan 50 rebek. Bisa jadi 3 juta, Wer, kalau tembus. Iya, kalau tembus. Kalau boncos gimana yo? Udah pasti gue lagi aja ini yang jadi bantalan lu, meded. Udah lu tenang, Wer. Pokoknya kalau tembus, gue ganti duit lu. Kalau bisa gue modalin lu buat operasi bibir plastik, Wer. Buset, kagak. Gimana ceritanya bibir gue diganti pakai plastik PA? Udah petan sini, Wer. Gocap lagi deh, gocap. Sembari nungguin parlay gue tembus ini. Tapi ganti ya. Awas lu kalau ngomong doang. Gua tandain lu besok-besok kalau mau minjem lagi. Tuh, udah tuh. Oke, saudaraku. Gas inces sayang. Pok, kopi, Pok. Sama karetnya ya, 2. Buat sendal saya ini copot. Ngapa, Wer? Kopi hitam atu. Sama minta karetnya 2 ya, Pok. Oke, siap. Bocah stres kali ya. Minum kopi pakai karet 2 biji. Dikata nasi goreng spesial kali. Ah, bodo amat ah. Yang penting warung gua laku. Lumayan buat nambahin bayar WP 50 MBPJ. Bukan main di ences, dogol bener. Bikin kesel aja dah. Gue main sabar kagak dikasih gratis. Gue main emosian, mungkin nanti gue dikuras. Bener-bener gocap beneran ini mah, Wer. Gua gak denger, gue pakai headset. Yaelah saudaraku, pura-pura mulu. Udah cepetan sini. Apa perlu gue pantunin lagi nih? Nih, Wer, kopi lu. Oke, thank you. Udah habis, Ing, saldo gua. Sumpah dah. Nih, lu lihat nih, saldo gua tinggal ceban. Yaelah itu kan di Dana. Gue tahu, Wer, di ATM lu saldonya kagak ada nol lah. Wah, Swiss vs Polandia memulai ini nih. Polandia kudu menang ini, Wer. Biar bisa open cerot-cerot kita ini. Emang lu taruh nama siapa sih, Ing? Buset, ini gue masang parlay, Wer. Kagak ngerti udah lu caranya kalau gue jelasin mah. Udah kayak netizen lu. Orang mah jelasin aja dulu, baru dah komentar kuntul. Iya udah iya. Jadi bebibir, Wer. Maksud gue begini, Wer. Kalau parlay kita nebak beberapa tim. Misalnya ada 4 tim nih yang tanding. Nah kita nebak dah tuh siapa yang bakal menang. Lah kagak boleh atu doang, Ing. Enak kalau satu mah. Ini kan hadiahnya gede, Wer. Pokoknya kalau meleset atu, pupus di harapan gua. Emang lu milih apa-apa aja, Ing, negara-negaranya? Ini kan ada Brazil vs Jepang, terus Polandia lawan Swiss, Spanyol lawan Kamerun, sama Prancis lawan Korea. Nah yang gue pilih negara besar semua ini, Wer. Kecuali Jepang vs Brazil, gue milih Jepang, Wer. Lah emang apa lu milih Jepang? Kagak tahu dia. Pokoknya kalau gue denger kata Jepang, otak gue isinya Miyabi mulu, Wer, sama Megumi Akashi. Jadi spontan aja gue milih Jepang. Terus Prancis, Spanyol sama Polandia. Yah, udah gue tebak, Ing. Nonton bola di mana nih ya? Minjem TV-nya Mo Marni boleh kagak ya? Nah, pas banget nih, ada lu, Wer. Lah, ngapa, Mang? Wer, lu ada saldo apa itu? Gua kasih cash dah. Nih, gocap. Kagak ada, Mang. Ada tinggal ceban ini, Mang, di Dana. Tapi kalau kirim ke bank, kena potongan, Mang. 2.500. Buset. Cuman 7.500 dong gua dapetnya. Iya, Mang. Yah, dah lah. Malahan piling gua lagi mantep bener ini. 2542 keluar di Hong Kong. Ngapa lu, Ing? Lagi nyetin gua? Emang gua pisang? Buset dah. Dikata gua kadel kali makan pisang. Mang, TV lu kepake apa kagak, Mang? Kepake lah. Emang apa? Keluarin TV lu, Mang. Kita nonton bola di sini. Lagi resep ini negara-negara yang tanding. Kagak ah, kagak ada duit dah. Buset ya, aki-aki tahu buat duit. Udah gue sewa sini sepagian TV lu, Mang. Serius lu, gigi nonton? Lah, punya duit lu buat nyewa TV. Giliran buat nyelot aja. Gua mulu dipaksa. Udah lu diem-diem aja, Wer. Ilmu kamehameha gua masih banyak buat nipuy. Oke, OTW buat TV. Buset ya, lama amat Bang Tolai. Keburu mulai nih Polandia lawan Swiss. Tara, nih pasang nih. Yah, gua lupa bawa antenanya lagi. Gua ambil dulu dah. Yah, dialah. Udah buruan, Bang. Keburu mulai nih. Yah, dialah. Nih, Ing, antenanya, Ing. Yah ampun, gue lupa bawa stokbooknya lagi. Ntar dulu dah, gue ambil dulu. Nih, pasang nih. Yah, dialah. Polandia udah kalah 2-0. Raib udah harapan gue nih. Gara-gara lu, Mang, lama banget. Kagak mau mampus apa lu, Mang? Kak. Mampus lu, kak. Lah, lu ngapa, Ber? Lah, bocah ngomong apaan sih ini dia? Buset dah. Gua kesel karet 2 biji. Bener dah, pemarni. Kopi gua diisiin karet. Ketelan dah, karet dah, melar dah. Tai gua. Untung aja ada gua, Wer. Kalau enggak udah modar lu. Berarti lu utang nyawa lu sama gua. Iya, Bang. Ntar gua bayar sama nyawa tikus. Buset, dikira gua Tom Om Jerry kali. Mang, pokoknya gua kagak mau tahu, lu harus ganti untung. Gara-gara lu Polandia kalah, gua jadi kalah sama parlay. Lah, gimana ceritanya, Ing? Pokoknya lu harus ganti untung, Mang. Lah, jadi ya lu yang kalah, taruhan gua yang ganti. Oh, gamatan gua ganti. Ya udah kalau gitu, TV lu gua jual. Buset lah, toh Ing. TV gua masih kredit dibawa kabur. Yah, dialah. Apes badah gua ketemu Toing. Gua sumpahin terberak-berak lu selama setahun.